Вайн элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн элча Мухьаммад 13 шарахь Маккахь болуш болу мушрикинаш хьийза а вина. Цара массо а агӀор ницкъ бина, масийтта шарахь шен нах царна йистах а ваьккхина, Макка йистах а ваьккхина, мацаллица, хьадаллица, хӀокхаьрга хӀумма а ца йохкуьйтуш, хӀокхарна хӀума юхкуш верг тӀе а ца ваийтуш, йистах а баьхна, масийтта шеренга а баьхна, латта а бина, цул тӀаьхьа а шен деваша гуттар а, жимма Ӏалашвеш волуш волу деваша а дӀаваьлча, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел дукха цатемаш бина, мел яккхий халонаш лайна цо а, цуьнца болуш болу асхьабаш а, АллахӀ реза хуьлийла оцу асхьабашна. Цхьа сахьаби вац шайн динах юхаваьлла. Шаьш мел чӀогӀа хьийзабарх, шайн мел улле накъостий байарх, цхьа сахьаби Делан элчанна тӀаьхьахӀоьттинчуьра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхаваьлла вац шуна. Бакъдолуша, АллахӀ Дала шена дукха везаш хила волуш волу элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, ийзийна хьуна эцу 13 шар чохь къаьстина. Эцу 13 шар чохь зезийна, АллахӀ Дала хӀижрат де, Мадинате дӀагӀо аьлла, эцу мушрикинашна юкъара дӀа а ваьккхина, Абу-Бакр Сиддикъ царна дӀавоьдуш гӀамар арахь волчу хенахь. Абу Суфьяно: «БӀе эмкал ю шуна, хӀокху гӀараваьллинчун дийна вала войла аша, вийна вала войла аша, хӀоккхул эмкалш ю шуна, хӀоккхул даьхни ду шуна», — бохуша, и мушрикинаш дӀалелхаш, шайн говраш царна схьалелхаш, и шиъ вийна а, и даьхни даккха гӀерташа, арабевлла лелаш, хӀара шиъ лоьхуш, и дерриге а мушрикинаш болуш. АллахӀ Дала Ӏалаш а вина, эцу новкъа дӀавоьдучу хенахь царна тӀе нисвелла-кх, цул тӀаьхьа цхьа сахьаби хуьлу цунах, цхьа къонах тӀе нисвелла-кх царна. Иза а хилла-кх, эццахь Абу Суфьянца кхайкхина хилла йолуш йолу эмкалш йогӀур ма ю ша аьлла, араваьлла, Делан элча лаца араваьлла а хилла-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И тӀекхачча ваьллачу хенахь, шен говранца, шен герзаца Абу-Бакр Сиддикъ, Делан элчан карахь цхьа а герз долуш вац, ваьшна воьдуш ву и шиъ, кӀадвелла ву и шиъ, хӀара шен говранца хьавеана. Шайна-м лаьцна ваьллера аьлла хетачу хьолехь тӀекхаьччу хенахь, АллахӀ Дала цуьнан говрийн когаш гӀамар яхийтара. Цул тӀаьхьа охьаоьккхий шен говр хьаяьккхира цо. Юха а эцу говрийн тӀе юха тӀехахкара цо. Юха а лаьттах йоьдара, когаш лаьттах доьдара эцу говрийн. Кхузза, диъазза и хӀума хиллачу хенахь, эцу къонахчунна хиира тӀаккха: хӀара Делан бохь буй? Иштта гӀамар йоьдийла а доций, шен говр цхьамма сецош юй, ша цхьамма эццахь тӀе ца кхочуьйтуш вуй хиира цунна. ХӀунда аьлча пайхамар ву бохуш вуьйцуш хилча, тӀаккха кхеравелла, цо охьа а воьссина, мохь туьйхира, баха, ша тешам ло шуна, ша шуна цхьа а зулам а дийр дац шуна, аьлла, иштта саца а сецна шен къамел де аьлла, вайн элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь а къамел тасаделла-кх. Ша цхьана балхо, цхьана боккхачу ницкъо сецош вуй хиъш волу волчу хӀокху къонахчо аьлла-кх: «Хьо тоьлур ву, шена хьо тоьллачу хенахь, шена маьршо хир йолу, шена кхерам хир боцуш, цхьа кехат язде», аьлла, Абу-Бакаре цхьа кехат яздайтина тӀаккха. Пайхамарца аьлла хилла цуьнга эццахь, цаьршинна къамел юккъехь долчу хенахь. Эцу хьолехь, уллехь цхьа а воцуш, берриге мушрикинаш тӀаьхьа бевлла, шеца царна накъостий боцуш хилла волуш волу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан моццул Далла тӀе бох биллина хилар, моццул Делах тешаш хилар, и моццул гӀайгӀане ца хилар хьовсийша. Эцу замангахь хилла волуш волу Персин паччахь Кисра, цуьнан наха юкъа волчунна тӀедухуш хилла долуш долу духарш, шен къоман юкъа волчунна, цуьнан коьрталуш хилла йолуш йолу корона, кхин а кароьцуш хилла йолуш йолу дешо Ӏаса, цуьнан наха юкъа волчу уттур кетталуш хилла долуш долу духарш хьайна тӀедоьхча, хьо муха хетар ву хьуна аьлла хилла-кх цо цуьнга. Эцу хьолехь ша воллушехь. Цул тӀаьхьа эцу къонахчо Делан элча Абу-Бакр Сиддикъ дӀа а вахийтина, цхьана кхечахьа дийцарехь, цо цаьршинна хи делла аьлла а ду. Юхавирзина иза дӀавоьдучу хенахь, цу тӀехь бохуш берш, хӀан-хӀа, и вац иза, ша хьажа вогӀуш ву цига бохуш, кхин тӀехь бохуш берш, буху а берзош, и дӀавахана хилла, цул тӀаьхьа Делан элчанна тӀе а веана, Делан элчан асхьаб хилла, гӀазоташ а деш, Делан элча реза а волуш, дуьнен чу дӀавахана сахьаби ву иза. И сахьаби, цул тӀаьхьа Ӏумар бин Хаттаб халиф волчу замангахь, цара и Персин паччахь хьаяьккхинчу хенахь, Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: «Мича вахана и къонах, вуй вайна юккъехь и къонах?» аьлла. Делан элчано мацах цкъа оцу Кисри паччахье духарш тӀедоьхча, хьо муха хетар вара хьуна аьлла хилла волуш волу къонах, дагавеана-кх цунна иза. Делан элчан дош дика ца делла хилла цунна. Хьакараве иза аьлла, эскар юкъа хьакарийна, хьа а валийна, Ӏумар бин Хаттабас, церан Персин паччахье духарш тӀе а доьхна, цуьнан коьрталуш хилла йолуш йолу тажа коьрта диллина хиллера цунна. Иштта эцу хьолехь воллуш вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен АллахӀ Далла тӀе бох билларх вехна ца хилла-кх иза. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьудангахь волчу хенахь, Деле чӀогӀа хьеставелла, толам лахьара ахь шайна бохуш, эцу Ухьуд гӀазоте баханчу хенахь хӀетте а АллахӀан лиъна-кх иза цхьана даккхий хьикматашна эцу гӀазотехь уьш эшар. Уьш эш бац хьа, уьш харцонна тӀехь хила эш ма бацара уьш. АллахӀ Дала уьш Ӏамош, АллахӀ Дала царна урок луш, АллахӀ Дала царна низам лардан дезий хоуьйтуш, хьалхаваьллачун омраш лардан дезий хоуьйтуш, дуккха а дурусаш дара эццехь. Уьш дийцина вер а воцуш, дуккха а хӀума ду цигахь. Эцу Ухьудангахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тарраш деш леташ, Делан Элча вецина гонахьа бевлла, хӀинца-м хӀара меттехь хӀара вевина, хӀара боху чекхбаккхур бара шаьш бохуш, Делан Элчан гонахьа бевлла, массо а агӀор тарраш детташ, Делан Элча цхьана Ӏор чу а вуьжуш, эцу чохь Ӏор чу вуьжуш, жима лаза а веш, тоьхна цег йоккхуш, мукъа тоьхна, тӀаккха туре мукъа тоьхна, балда оьккхуьйтуш, цӀийш охьаоьхуш вайн Элча а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уггар беза асхьабашех 70 сахьаби дӀа а кхелхаш эцу гӀазотехь. Эцу хьолехь болчу хенахь а, эццахь мостагӀий хӀорш дӀасакъаьстина, дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, керста нах шаьш толам баьккхина аьлла, дӀабахана оцу цхьана лома тӀе хьала а бевлла, тӀаккха эцунах кхачо бина, эццул шайна хӀума дан даьлча, цунах доккха хӀума а кхетта мушрикинаш, АллахӀ Дала ойла хьовзийна-кх церан, юхабаьхна уьш, эццахь шаьш бисинчу хенахь, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел йоккха удар ю иза, мел боккха ницкъ хилла царна эцу хьолехь, ойла йинша. ТӀаккха вайн Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иставу хьатта усни Ӏала Рабби». ДӀахӀитталашни, шена тӀехь ма гӀо бай, хаза дӀахӀитталашни, сайн Деле хьаставала воллу со. Сайн Деле хьаставала воллу со. Асхьабаш дӀахӀиттира вайн Элчан тӀаьхье, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я АллахӀ Дела, хастам бу-кх хьуна». Эцу хьолехь волчу хенахь вайн Элчано: «Я АллахӀ Дела, хастам бу-кх хьуна. Ахь делларг дукха тоха вац-кх цхьа а. Ахь ца делларг даккха вац-кх цхьа а. Ахь тилийнарг нисван вац-кх хьо воцург цхьа а, я АллахӀ Дела. Ахь нисвинарг галваккха вац-кх цхьа а, я АллахӀ Дела. Ахь делларг хьадаккха вац, ахь ца делларг даккха вац-кх цхьа а, я АллахӀ Дела. Ахь улле винарг, хьайна герга винарг хьуна гена ваккха вац цхьа а, ахь хьайна гена ваьккхинарг хьуна улле вало вацар-кх цхьа а, я АллахӀ Дела. Хьайн беркаташ тхуна тӀедисде ахь. Хьайн къинхетам тхуна тӀебоссабе ахь, я АллахӀ Дела. Хьайн комаьршо тхуна тӀейоссае ахь. Хьайн хьанал хила долчу рицкъангахь готто, шорто е ахь тхуна. Беркаташ тӀедисде ахь тхуна, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, эхартахь хин долуш долу ниӀматаш ло ахь тхуна. Ялсаманин ниӀматаш ло ахь тхуна. Кхераделлачу хенахь, къемате дӀахӀоьттинчу хенахь, бӀаьрзделлачу хенахь, тхо маьрша хилар ло ахь тхуна. Кхерам ма бе ахь тхуна эцу дийнахь. Я АллахӀ Дела, ахь тхуна деллачун гӀонах Ӏалашдо-кх тхо. Я АллахӀ Дела, хьо везар ло ахь тхуна. Я АллахӀ Дела, ийман ло ахь тхуна. И ийман тхан дегнаш чохь сов даккхуш хаза де ахь тхуна. Я АллахӀ Дела, куфраллех гена дагӀа ахь тхо. Куфралла ма дезийта ахь тхуна. Фескъал ма езийта ахь тхуна. Хьайна Ӏеса хилар ма дезийта ахь тхуна, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, бакъонна тӀехь долчарах де ахь тхо. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين, я АллахӀ Дела. Муъмининаш долуш кхалхаде ахь тхо. Муъмининаш долуш, хьо цхьаъ вина долуш, кхана догӀучу къематдийнахь хӀиттаде ахь тхо. Хьайн дикачу лайшех, хьо реза хила болуш болу лайшех кхиаде ахь тхо, я АллахӀ Дела. Фитне ма эгаде ахь тхо, сийсаз ма де ахь тхо, я АллахӀ Дела. Я АллахӀ Дела, керста нах хӀаллакбе ахь. Иштта керста нах хӀаллакбе ахь, хьан элча харцвина хила болуш болу, хьан элчанца царна тахана тӀом беш хила болуш болу керста нах хӀаллакбе ахь, хьан нийса хила болуш болу некъах, хьо цхьаъ вар хила болуш болу некъах, хьан халкъ духа детташ хила болуш болу нах хӀаллакбе ахь, хьайн сийсазалла, хьайгара Ӏазап тӀедоссаде ахь, хьайн цхьаъ хила волуш волу эла аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша эцу хьолехь волчу хенахь а АллахӀ Деле муха хьесталуш ву хьовсийша ша. Цундела АллахӀ Дала пайхамарш зийна, АллахӀ Дала шен цӀена лайш зийна. Хьан ийман сов мел долу, АллахӀ Дала хьо зуьйр ву хьуна. Бакъду, вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематдийнахь хьуна хин долуш долу даржанаш дуьнен чохь лайна хила болуш болу баланашка хьаьжна хир ду боху. Цундела шена хало тӀе Ӏоттаеллачу хенахь, ша цхьана балане воьжучу хенахь, шена цхьа новкъарло хиллачу хенахь, бусалба стаг АллахӀан тӀе болх буьллуш хила везаш ву-кх. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе Ӏиттаелла хила йолуш йолу халонаш, уьш йовзуш хила везаш ву-кх иза. ТӀаккха массо а ма дайлур ду цунна, тӀаккха массо а ма атта хир ду цунна. ВаллахӀи, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара серло вайга хьакхачо гӀерташ, хӀара беркат вайга хьакхачо гӀерташ, цо лайна хила йолуш йолу халонаш, цуьнан байина хила болуш болу чемаш, валлахӀи, вай дийцина девр ма дац. Мел дукха халонаш шайна цуьнан. Тахана вайна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаар шена шен вежарий, лаар шена шен вежарий бохуш, асхьабаш, тхо дац хьан вежарий аьлча, шу шен асхьабаш ду, шен вежарий ша гина а воцуш, шен суннатан тӀаьхьа а баьзна, ша бакъвина хила болуш болнаш бу бохуш, АллахӀ Делан Элча вай гаре шовкъе хилла шуна, бусалба вежарий. Тахана Делан Элчан суннате шовкъе вай хӀунда дац те? Стенгахь ду те и шукур, ма доккха пусар дара-кх иза Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда дац те вай? Делан Элчан дахар Ӏамош хӀунда дац те вай? Делан Элча хӀунда ца вуьйцу те вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан Элчан сират, цуьнан дахар хӀунда ца Ӏамадо те вай? Оцуьнга лан хӀунда ца дугӀу те вай? Делан Элчан суннатехь нисдала хӀунда ца хьовсу те вай? ВаллахӀи, Делан Элчан пусар, цо вайна бина хила болуш болу дикачу балханна хьакъ вайна дӀадалур долуш дац шуна, бусалба вежарий. Хьо бинчу балхел а кхин боккха-боккха бу шуна вайга хьоьжуш, кхана долчу къематдийнахь Делан Элчан шафаӀатца дуккха нах жоьжахатен кӀелхьарбевр бу шуна. Делан Элчан шафаӀат чӀогӀа оьшур ду шуна вай, бусалба вежарий. Тахана Делан Элчан весеташ тесна вай дитахь, вай юьхьӀаьржа хӀуьттур ду шуна. Эцу Элчан хьалха дӀахӀитта вай юьхь хир яц шуна. Вай маьждигаш даьсса ду шуна. Делан Элчан суннатан тӀаьхьа бохуш нах кӀезиг бу шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчан салаваташ дахкарехь шовкъе хуьлуш нах кӀезиг бу шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. Шен Элча везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, уггар хьалха шен уммат тӀаьхьа а хӀоттийна, ялсаманен берте гӀур ву ша, неӀ тухур ю ша оцу ялсаманен. Ойла е, оцу денахь оцу Элчан тӀехьа хӀотта лаьар дац хьуна. Оцу Элчан тобанехь хила лаьар дац вайна, хӀоранне а вай Дело лаьар ду. НеӀ тухур ю ша, и неӀ ларъеш хила долуш долу малико эр ду-кх: «Мила ву неӀарехь верг, неӀ еттарг?» аьлла. Вайн Элчано бах тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи, ша эр ду: «Мухьаммад ву неӀ еттарг», аьлла. Оцу малико сихонца неӀ хьайоьллур ю: «Марша вогӀийла хьо, Мухьаммад, хьол хьалхара ялсаманен неӀарш цхьанне хьа ма еллахьана», аьлла, АллахӀ Дала омра дина, хӀокху неӀарехь лаьтташ долу дуккха а ю хьуна ша аьлла, Делан Элчан неӀарш хьа а йиллина, Делан Элча хьалхе дӀа а воьдуш, цунна тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу къонахой цунна тӀаьхьа ялсамане чу гӀур болуш бу-кх. Яккха еза ялсамане, бусалба вежарий, тахана къахьега деза. ДегӀаца цхьаьна къахьега деза. Хьуна тӀехӀоьттина долуш долу иблисаца къахьега деза. Жимма вай къахьегахь, жимма вай бахьанаш леладахь, къинхетаме хила волуш волу АллахӀ Деле ву шуна вай кхоьллина хила волуш волу. Вайца кӀеда-мерза ву шуна иза, вай тоба къобалдеш ву шуна иза, жимма бахьанаш вай лелийчхьана АллахӀ Дала шен къинхетамца ялсамане чу дохуьйтур долуш ду-кх вай, бусалба вежарий. Делахь а бахьанаш ца лелош веррига, хир яра и-м суна, цхьаъ хир дара цунах м бохуш лелаш волчо шен дегӀан бехк буьллийла-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен Элча везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Фирдавс олуш хила йолуш йолу ялсаманин охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. ХӀара дуьне митта дӀадер долуш ду. Нухь-пайхамар, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху-кх, 50 шо тӀетоьхчхьана, 1000 шар чохь, цхьана 1000 шар чохь шен къам дине кхойкхуш, 1000 шарахь даӀват дина цо. И 1000 шарахь цо даӀват йина хилча, кхин мел ваьхна хила веза иза. ХӀетте дӀадаьлла-кх цуьнан дахар а. Вай мичахь дехар дара оццул, ах бӀе шаренга девллачул тӀаьхьа дӀакхелхаш ду вай, мозий санна, цундела, бусалба вежарий, валан кийча хила везаш ву-кх тахана вайх мел онданиг а. Валан кийча а, АллахӀан хьалха дӀахӀотта а, вай тобанаш дина а долуш, кечам бина а долуш хила дезаш ду шуна вай, вай дахар денна, денна дӀадолуш ду шуна, вайн Ӏожалла денна герга хуьлуш ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш кхалха а дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ вина а долуш, кхана долчу къематдийнах хӀитта а дойла вай.